Lo que hago no tiene nada que ver contigo. Puedo buscar rastros de Kaguya. Te sugiero hacer lo que se supone que debes hacer, y yo haré lo que se supone que debo hacer. ¡Estilo de fuego! ¡Jutsu bola de fuego! No, en realidad es mi culpa. Tú no tienes por qué disculparte. Yo sé que he estado... Naruto, cuida a Sarada. Sí. La amenaza de alguien como Kaguya, cuya existencia casi destruyó el mundo, podría resurgir si no somos lo bastante diligentes. No podemos permitirnos ignorar ningún rastro de ella. Estas cosas dificultan mi movimiento. Estábamos a punto de averiguarlo. Pero, ¿tú qué estás haciendo hasta acá? Llegas tarde. No me preguntes a mí. Naruto, ¿dónde está el pergamino? Es difícil creer que Danzo se acercara tanto al jutsu secreto de Kaguya. Orochimaru. Claramente uno de tus secuaces puso a mi hija en peligro y secuestró a mi esposa. Si estás tramando algo, este es un buen momento para que me lo digas. Llevaré a todos ahí de inmediato. Parece que mi habilidad visual ha regresado. Usando esto, puedo ser capaz de acercarme más al plano donde Kaguya existió. Naruto, llévale un mensaje a Sakura de mi parte. Dile que me disculpe por todo. Mira quién habla. Tranquilízate. Todos suban ahora.